Kyama kya ODM nĩkyatangaasa mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi wakyo, vala yu ngavana wa kaunti ya Kisumu, Professor Anyang' Nyong'o, ũkwĩthĩwa aikwatĩĩa mwanya wa mũtongoi wa kyama. Ũkwĩthwa aikwatĩĩa mwanya wa mũtongoi wa kyama kĩu. Aitangaasa mawalyũku asu, Raila Odinga, na ũla waweta kana yu eĩthĩwa aikwatĩĩa kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa AU kana wenda Africa Union, nĩwakũlya ũtongoi mweũ kũĩkĩĩthya kana nĩwaendeesya nguma sya kyama kĩu na kũĩkĩĩthya kana nĩmaendeea kũkĩlya kĩvevelo kya kyama kĩu nĩ kana kũanĩsya mĩvango ĩla methĩĩtwe nayo. Angie Musee ena maũvoo mbeange. Thank you. Now, Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala meethĩwa maitwaĩsya ĩkomano ya ũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, na ũla yu ũkwĩthĩwa ayelekelya vinya wake kĩng'ang'anĩonĩ kya ũmwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa kana AU, nĩwamũtiĩa mwanya wa mũtongoi wa kyama kĩĩ, gavana wa kaunti ya Kisumu, Professor Anyang' Nyong'o, na ũla yu ũkwĩthĩwa aikwatĩĩa tawe mũtongoi wa kyama kĩĩ. Leo tumezindua uongozi mpya, wale ambayo wamechaguliwa au wameteuliwa kulinda chama chetu katika hii kiwango pale tumefika. Hapo tumeona tuko na mwenyekiti mpya, Mama Gladys Wanga. Tuna manaibu wa mwenyekiti watatu. Tumeona Simba, tumeona hapo Abdulswamad, tumeona Bwana Osoti. Alafu yule ambaye atanishikilia, niko mimi mwenyewe sasa naenda kwa vita huko kupambana kwa kiti ya halmashauri ya Afrika, bara ya Afrika, sio mwingine, kwa yule katibu mkuu mwanzilishi, Professor Peter Anyang' Nyong'o. Mimi nina hakika ya kwamba chama iko mikononi ya dereva ambaye anaweza. Aitangaasa mawalyũku aa vala gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ũkwĩthĩwa newe mwene kĩvĩla kyamanĩ kĩĩ na anini ma mũtongoi wa kyama kĩĩ, evo gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na ũla wa Kisii Simba Arati na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, Raila nĩwamakũlya mavikĩe kũthũkũma na kĩthito na kũendeesya sera sya kyama kĩĩ nĩ kana kũanĩsya mĩvango ĩla me nayo ya kũĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ nĩkyaendeea na kũtongosya. Hawa madereva wote najua wanaweza. Na hakika sina wasiwasi wala tashwishi wowote kwamba ODM itazidi kuimarika na kuendelea mbele. Mimi nawatakia wanachama wetu wote heri na baraka tukiendelea mbele. Tutakuwa pamoja. Mimi na hakika ya kwamba mwishoni sisi tutafaulu. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Asante. O na wĩ vo, Raila nĩwakũlya ũsakũani wa ndongoi sya isionĩ wa kyama kĩĩ kya ODM mwainĩ ũkĩte ũkeethĩwa wĩ na ũw'o, wĩthĩanu na mũuo. Sasa, vile mnavyojua, tulitangaza ati kuanzia mwezi ujao tutaanza uchaguzi mashinani. Hiyo uchaguzi tunataka ifanyike kwa njia ya kidemokrasia. Hatutaki fujo. Nataka ODM itangulie na ionyeshe vyama vingine ya kwamba uchaguzi unaweza kufanyika kwa njia ya kirafiki. Kama watu wawili wamejitokeza kugombania kiti, mmoja atashinda na mmoja atashindwa, wakimaliza wanasalimiana. Maana yake chama ndio muhimu zaidi kuliko wewe au mwingine. Kwa hivyo tunasema wafuasi wetu wote kokote ambayo wako, wawe tayari kuungana kwa hiyo uchaguzi ambayo inakuja, na ifanyike kwa njia ya kirafiki, njia ya kiungwana. Yu Raila nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo na ala watie ũtongoi wa kyama kĩĩ, vala yu waweta kana ethĩwa ayelekelya vinya wake kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa ũmwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Africa kana AU. I want to thank you, our members, our supporters, for the work you have done over the years. Thank you for the distance we have walked together, the challenges we have overcome together, and the distance we are just about to embark on together as a party and a country. You are aware that we are living in defining moments, not only for our party, but also for our country, Kenya. The choices we make in these times will shape the future of our nation for a very long time. They will also redefine our place in history and politics of this nation. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.